Bicara soal Wuling, nda lengkap rasanya kalo torang nya bahas tentang Almaz. Nah, Almaz ini oto paling terakhir atau yang paling mahal yang Wuling ada keluarkan. Berikut ini ada enam fakta tentang Almaz yang perlu ngoni tahu. Simak. Yang pertama, ada TPMS atau Tire Pressure Monitoring System, di mana memungkinkan torang untuk memonitor tekanan ban supaya lebih safety deng aman pada saat torang bajalang atau berkendara. Yang kedua, depe audio so pake Infinity by Harman, yang mana dengan audio ini memungkinkan torang untuk putar lagu atau musik supaya jadi lebih jernih deng lebih jelas. Yang berikutnya, depe sunroof, depe besar 0,8 meter, sehingga menjadikan sunroof Almaz yang paling besar deng paling lega yang ada pa depe kelas. Depe lampu ini so pake LED proyektor supaya lebe trang deng lebe fokus pada saat berkendara, deng nyanda beking silau pa pengendara yang berlawanan arah atau dari muka. Yang berikutnya, HHC atau High Hill Control. Sistem ini memudahkan pengendara pada saat berhenti atau bajalang pas di tanjakan. Deng depe fakta terakhir, torang depe sales Wuling, tapi torang blum bajual Almaz. Jadi minta tolong for ngoni tamang-tamang, please bli Almaz pa torang supaya torang ada penjualan ini bulan. Oke?